Hello, hello. Tuni nikho a, hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve, sopi u le nao te ho jouse nabonchauvin, Christ and the Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni nikho a hi, hotbol le noise a um ho din, Pathen in gal asatpeh ji e ti. Topic mangcha in phat chomcha ina kiholungkhom kit diu kanom in ahi. Amasapen in First Corinth bung 1 chang 27 na ina simdoh khom u hite. Ahivangin Pathen in miching tah mi ho chu jachatsahna dinga, vannoi leiset a angol te ho alhen a, ahat apao ho jachatsahna dinga, vannoiya ahatmo te ho alhen ahi. Athutheng isimnau Pathen in ibonchauva din phatthei eibohpeh tauhen. Tunin sopi, hiche thu ana ngai ho, na insunga, ahilou ahile, na loi na pai lah a, na sopi lah a, mi noise umpen jong nahi maithei, mi hotbol jong nahi maithei, mi musit jong nahi maithei ahi. Ahinla, hiche chu akichaina ahi naipoi ti sumil hih in. Adeh in Bible a ivet a ahi jongle, Leah kiti nu jong khu, Genesis bung 29, chang 31 na lama ivet a ahile, Pathen in Leah akihotbolna chu amudoh phat in, anaobu ahonpeh in, cha neithei dingin anaobu ahonpeh tai akitin ahi. Rachel vang chu anaobu ana khatanpeh e akitin ahi. Leah kiti nu jong hi ajipa in adei ding, angai ding, adei mama jengin ahinla, ajipa ngaina, ajipa lungsetna ana chang jou lou nu. Anaonun ana hotbol jing, ajipan jong ana hotbol jing, ana musit jing, ana deilou nu ahin ahi. Leah kiti nu hi ijat vei hi, ajipan alungset lou jeh a achanga kap ding hitam? Hitobanga chu, ama in cha pasal khat, pasal ni, pasal thum anei chan a chu, ajipa lungsetna ana hol hol jinga, tuchung vang kajipan eilungset tante, tuchung vang kajipan eikiti khatpi tante atia, ajipa lungsetna ana hol jing vang chun ana chang jou pon ahi. Ajipa le anaonun ana hotbol jing nu ahin ahi. Ahinla, Pathen chapa alina anei chun, Pathen ahin thangvah a, ajipa a focus louva, Pathen a ahung focus phat chun, Pathen in ama dingin gal ahin satpeh in, ipi ti tam iti ahile, Pathen in akihotbolna chu ahin mupeh tan, cha tamtah hing thei nu. Hiche lai khanga dinga cha neilou chu gaosap changa kihe ahin. Hiche Leah kiti nu chu akihotbolna Pathen amupeh phat in cha tamtah hing nun ahin semdoh tan ahi. Anina a chun, anaonu Rachel kiti nu, Jacob in alungset penpen nu chu lamkim laiya athi tan ahi. Ahinkho ana bei tan, ipi ham, ahinla hiche Leah kiti nu hi phat sottah ana hingin, ajipa Jacob toh Machpelah lhanmol a chun ana kivui khom lhon tan ahi. Athumna a chun, achapate lah a, Levi a konin thempu, priest family ahung kisepdoh in, Pathen ahin sepdoh peh in, Judah a konin lengphung ahung kisepdoh in, Jesu Christa penna phunggui, Jesu Christa penna nu in ahung sohdoh tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Chubanga kihotbol nu, chubanga musit um nu, chubanga ajipan adeibol nu chu, Pathen in ama dinga gal asatpeh in, Pathen a akipeh lhah a, Pathen athangvah a, ajipa a focus louva, Pathen a focus phat chun, Pathen in ama hi history maker khat in asemdoh tan ahi, Pathen thangvah in um hen. Chukit le, Jephthah kitipa jong hi, Judges bung 11, chang 1 na lama pat ivet ahile, Jephthah kitipa jong hi Gilead chapa ahi e, ahivangin asopi ho hin, nang hi noti chapa nahin, nang hi numei chom chapa nahin, keiho lah a gou nalo thei lou ding ahi tia, noise tah a, musit tah a, hotbol tah a, ana delmang u hilou ham? Ahinla, Ammon mite toh kisatna dinga hi, asopi ho hin ahung jol kit uva. Hiche Jephthah kitipa jong hin Pathen angsunga taona, Pathen kom a bel a taona a, Pathen kom a kitepna anei jing lai a chu, Pathen in ataona le akitepna chu ana sanpeh a, ama dinga gal ana satpeh a, Ammon mite ana josah hilou ham? Asopi ten hotbol tah a, noise tah a, noti chanu chapa nahi e tia adelmang jeng vang uva chu, Pathen in Jephthah kitipa chu ama kom a bel a, Pathen koma atao uva, kitepna anei jou a chu, ama dinga gal asatpeh a, Ammon mite ana jopeh hilou ham? Chukit le, First Samuel lama ivet na hijongle, Hannah hinkho a jong kichehsahna kimun ahi. Peninnah kiti nu in cha anei theilou jeh a, ahotbol jing nu, anoise jing nu, ataitom jing nu hilou ham? Ahinla, Pathen koma hiche Hannah kiti nu in, mitlhi long chuchu a, alunggil tah a, amu phun a, thempupa jing in jukham ana hisah lai jeng a jong, lunggil tah a Pathen koma kitepna nei a, chapa neipeh le nanga dinga kapeh ding, kalepeh ding ahi tia kitepna ana nei a, Pathen kom ana bel jeh a chu, Pathen in Samuel kitipa, Israel pumpi a themgao, thempu chungnung pen khat, pena nu a ahin semdoh hilou ham? Chukit le chanu chapa tamtah aching a min ahet nu chu, chanu chapa tamtah ahin hinsah hilou ham? Tunin sopi ipi ham? Min noise tah a, hotbol tah a nabolna ipi ham? Ahilou ahile, min namusit jing em? Min nanoise jing em? Hiche ho jouse hi, ipi ham, Pathen koma polut in, Pathen koma tao ngit ngit in, Pathen koma lhut le chun, iti jongle, min nanoise pen, min imacha louva namuna, min nahotbol ho jouse chu, Pathen in nanga dinga gal nahinsahpeh teitei jeh a, hitobang nahotbol jing ho le, namusit jing ho, Leah jong gal ana satpeh a, Hannah jong gal ana jopeh a, Jephthah jong gal ana jopeh a, hitobang musit a um ti ho dinga gal ana satpeh ahile, nang le kei a dinga jong Pathen chu gal eisatpeh dinga ready sah ahi jinge ti sumil louvin, hotbol a i um a, noise a um a, musit a i um laijin, Pathen kom bel ngit in Pathen koma tao u hite. Huti henlang hile Pathen in eiho dinga gal eisatpeh diu ahi ti. Tule hiche thu ana ngai ho jouse Pathen in aboncha phatthei eiboh tauhen, kakipah e. Amen.